Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Obhetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Ali bem aqui na no. Nan ta bisa mainta, no merdia, no mainta mi ta sorry dòf nan wak. Di mainta ainda tin ta. Nos ta nos ta live. Oh, mi tin abri dòf, mi tin abri dòf. Awor sí, awor sí mi tin abri manera mester taba bosnan. Nos ta nes momento live for di Forti caminda cu nes momentonan aki um, e parlamentarionan nobo ta um, ayera ya den ya den um, parlamento pasa credencialnan di e e personanan aki nan permiti mi rato si mi ta buscando nan nomber mi pero mi no sa cu tin diferente di nan ta cada nan nobo den politica y tambe den partido MFK. Um, consecuentemente, mi no tin tur su nomber na man awor aki, anto mi no ke cuminsa menciona uno, anto sin yega na e otronan. Awor bo ta mira cu nan ta bayendo ariba. Um, un bes aki nos lo haña imagen tambe for di gobierno mes, for di Palacio di Gobernador, parti paden di Palacio di Gobernador. Um, na momento ku juramentushon ta tuma lugá, ke men di keda pendiente p'esei, bo ta mira tambe riba entrevista ku i tambe di tur un poko uh, mas aki rato. Um, danki na nos cameraman ku ta on aya na Forti. Imagina ku awor aki e banda na e mas ta wak ta ken lo tin e camera pa entrevista ku tene. Esaki ta un bista di tur esunnan ku ya ta e kaba. Um, nan mira meneer Musk sei, ma mira Ramon Jung a pasa bai nan Rigo Tutey ta subiendo. Um, Gilbert Doran, awe Gilbert ta na kòrda. Minda mi ku ta kòmbersá un ratu ei, Gilbert tambe ta subi na e momentunan aki, òf ta bai para huntu ku nan pa nan por subi aya na Palasio di Gobernador. Dova, bo en serio bo tambe hom? Ey, nan mi bis'é awor aki mesora tambe no, si dado kaso bo tin un manda sèn Kòrsou anto dado momento seis ora bati pa lugá na sera, lugá na sera, no wòri bo kabes, bo ta djis yama 06 48 02 41 04, mi ta ripití 06 48 02 41 04. Bo ta yama anto nan ta yuda bo of djis manda whatsapp anto nan ta yuda bo ku informashon kon bo ta manda sèn via nan. Kòrsou bo mester tin ora bo tin ku yuda un hende yabou nan pero ora a bai laga bo konsekuentemente esei ta un solushon pa bo. Anto nan ken tin e nòmbernan na man? Nan mi nòmbernan. Si nan ku tin e nòmbernan na man i pasa nan pa mi. Segun mi na dje ministernan mi sa. Ministernan ta Middelhof ta buramentá, Silvania, Pik, um, Hato, Sei, Charetti, Charles, um, Carlos Manuel y señora Liuen Tai te juramentá. Pero di e parlamentarionan realmente mi no a mi no a puedan tene ainda. So bo mesa dianan ki poko druk, no? Poko druk e dianan ki boso a mesa boso ta mira mi live continuamente ku asuntunan di muki, stroki pan, kiko bolbe ku torno ke mendi. E no ta kanan. Ah, den ahí sigur mi tin monte sigur ku ti ku ta juramentá we. I si monte ku mi nan sigur ku juramentá, sigur mi Renny Laurens tambe ta juramentá. Mi ta mira kabayero ku tabata medewerker na financiën ei, mi a lubidá su nòmber awor aki na mi WhatsApp, mi um, nòmber bou di medewerker, mi was ya ei ta yuda mi ora ei. Dor di nos ta basi yamada. Nos ta basi yamada pa nos wak si nos ta haña e nòmbernan mas lia posibel. Um, asina nos por menshoná bo konkretamente ta ken ta esnan ku ta huramentá nos momentunan aki. Yega sa kaché pa mi. Eh, bo tin nòmber pa mi kennan ku ta huramentá aki? Parlamentarionan? Como un partido Manda, mayoritario. manda, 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 mi usa live. Manera m'a bin ta indica na varios ocasion, di mi parti sigur nos fraccion lo bay ta critico tanto den e trabounan como parlamento como den e trabounan cu gobierno mester haci, pasobra awor aki no tin cuestion di nada. Ora cu algo tuma lugar ta MFK, ta pesey nos tin cu sòru haci e bon pa tur cos cana nechi. Pa nos ta transparente, pa nos tin bon komunikashon ku e komunidat, pa asina pa kuater aña mas pueblo por sigui mira adelante. Está muy bien. Nos ke konkluí ku mas miyon e pueblo no por hañ'é. Wak, e elekshon aki pueblo a papia e palabra kla. Pueblo a duna MFK 41.658 voto. Mas kla pueblo no por a papia. Hopi bianan ta bisa pueblo ta haña e gobierno ku e meresé. Anto esaki pueblo meresé un gobierno ku ta bai traha na bienestar di pais i lo sigui, no bai traha, lo sigui traha pasobra esei tabata e motibu ku MFK a krese e aña aki. E último kuater añanan pueblo masha dia m'a bisa e pueblo aki no ta un pueblo bobo. E pueblo ki ta un pueblo konsiente ku su wowo ta hancho habrí, ku ta mira delaster un desaroyo, ku ta mira delaster un akshon ku gobièrnu tuma ta na bienestar di e pueblo. Ke men di awor aki ta kuater aña mas nos ta bai pa kuater aña di progreso. Ramon. Ramon. Sericho, va bien? Bon, danki. Danki, danki, danki. Bo pueblo ta babo. Bon, manera bo sa mester mira, nos a kaba di huramentá. Anto, ya, fraccion di MFK ta kla. Diestres pa nos bai trese kambio. Nos ta oké. Nos ta bai ben. Ki ta bo promé plannan? Bon, ya, depende. Nos tin ku wak kiko fraccion hasi kaba, kiko tin. Anto pa asina nos por adaptá. Naturalmente mi focus ta bai ta riba e parti sosial, labor. GMN, pero naturalmente bo tin ku tene kuenta kiko tin kaba den frakshon anto pa bo adaptá na dje pa wak kon huntu nos por sali for. Bon papa. Thanks. Jojo. Hermano. Bo pueblo ta wak bo. Ki ta bo prome declaracion como parlamentario Pieternella? Contento, agradecido, hopi agradecido. Anto Osa manera nos hasi años caba traha pa mi pueblo, traha pa e comunidad, anto esei nos lo sigui hasi, anto zorg pa e pueblo sigui haña loke ke merece. Danki. In orde. Señor Seferina. Sí. Tu cosa ¿Cómo no? está? Feliz me ainda. ¿Cómo está like? Ata nos aquí comenzar. Después de hopi guarda, después ku uh, mester a guarda henter proceso di screening. Awor aki por fin e coalicion ta 13 oficialmente. Anto sperando awor aki pa mas tarda den careda di honor nai. Um, lo bai tin e huramentacion di e ministernan. Anto pa e trabou por sigui, e trabou por continua. Ke men bai tin hopi trabou, hopi cos ku hasi na bienestar di e pais aki. Esei ta nifica cu djawe pa dilanti ya caba e coalicion aki den su totalidad por cuminsa traha na bienestar di e pais. Danki. Danki Raul. Dave Seferina. Dios por Cuando sa? Sra. Jesus Leito, bon dia. Bon dia. Bon bai. Bon, Lenny. Como sta? Como sta pa yuda nos parlamentarionan Nos den ta para fraccion? kla pa yuda. Ya nos tin Nos ta live varios, nan ta wak bo. nos tin varios siman bezig tabata preparando y ta hopi great bo mira hendenan nobo ku bo por bay yuda ku tur e kos ku mester Pase pa pa un tur bon tou. parlamentario y pa Kòrsou. Así nos ta. Primer nos por konta ku un aporte di señora Jesus Leito total den e parlamento. Kompleto, kompleto. Nos ta bai ben. Awor mi pregunta ta, a base di bo eksperiencia komo parlamentario, bo fungi diferente funshon, kon bo ta pak an e parlamentario nobonan pa bo pasa tur e konosementu over pa nan? Bon, no cuando nos somos un team, nos ya caba m'a bisa e team, nos ta nos seis, Dus ya caba nos papiando di e team cu bay yuda e parlamentarionan tur, esnan cu ta tey y esnan cu no tey, cu a bin nobo awor akinan pa pone atende pa e basenan. Wak cu nos tin e base firme pa nos por atende cu e problematicanan cu tin den Kòrsou. Anto tambe pa comprende cosnan. Anto e prome punto ta naturalmente pa bo ta bo sòru pa bo sa cu bo fundeshi ta por ta bon. Y nan su cuminsa. Danki. This is consul of Haiti and Curacao. This is the guy that we have to see and talk to when we have a problem. So I'm so happy to see you. Yeah, so we have a great guy here in Curacao. Edmar, kon nos ta? Onda, nos te, nos parlamentarionan a kabi huramentá. E nos ta Mi kumpli. ta kere nos ta kla pa sigui dal bai ke trabounan duru pa pueblo di Kòrsou manera nos a bin ta hasi kuater aña kaba ke men. Mesa, tur tur kua mas kla. Sata. Señor Today, bon dia. Feliz dia. Bo ta live. Bo prome reaccion awor con nos parlamentario Today. Bon, un cos, mi kier a felicita mi seis coleganan cu a caba huramenta. Awor ki nos por bisa parlamento ta completo. Awor ki e gobierno tin su sosten completo di diestres asiento. Anto manera nan a caba huramenta y anto ta keda nada otro pa keda tu honor e gobierno huramenta. Anto pa e kuater añanan aki nos sigui traha duru pa e pueblo aki, pa pueblo sigui bai dilanti manera nos a hasi den e ultimo kuater aña. Kiko ta bai ta e retonan di mas grandi ku señor ta pone kaba pa dilanti pa den e kuater añanan ku ta bini? Bon, un di e retonan di mas grandi ta bo sa tin hopi di e kosnan di leinan ku ta un tiki antiguo ku nos tin ku ban kambia pa asina Gobierno por sigui traha mas mihó, mas eficiente. Esei ta un di e retonan hopi grandi ku nos tin dilanti i pa nos sigui ku e kosnan ku nos a planifiká kaba pa kaba di drecha pa e pueblo ku tambe por bira bai dilanti. Pasobra manera mi a bisa nos no ta traha pa nos awor, nos ta traha pa e generashon di futuro i nos ku drecha el e fecha awor aki pa e generashon di futuro por ta. Thank you. Churandy abo ta un hende ku ta bini den e área kultural. Kiko ta e kosnan ku hende ku bai spera di bo ku bo ta bai ta hopi fuerte den e parti aparte di otro tareanan ku lo tini? Sigur sigur wak e área ku semper mi a dominá sigur ta e área kultural e área ku mi a traha den dje atraves di kuater añanan e área di kultura, deporte, edukashon, siensia anto ta nan ta bai keda esnan ku sigur sigur mi sigui bringa p'e i lucha p'e pa sigui pa kosnan sigui kana bon tin desaroyo riba esaki. Anto nos a zorg di sigui den bon kaminda. Ok. Mi ke desea bo tur klas di éksito. Nos ta bai tin un programa, e programa di mainta na na televishon. Nos lo invitá bo, so nos lo ke papia muchu mas amplio di di ideanan ku bo tin, planesnan ku bo tin. Danki hermano. Bon. Esei pues ta E momento a yega pa mi por duna mi aporte pa un mihó persona. Mira ku mi ta biba akinan, mi ta di descendencia haitiano di Haiti mes. Lo sa tambe pa e grupo di personanan di Haiti ku ta biba aki na Kòrsou? Ripití pa mi. Lo bo sali pa e grupo di haitianonan ku ta aki? Tambe sigur tin hopi den. Laga mi kontest'é esei. Mi ta un di e miembronan di parlamento pais Kòrsou. Esaki ta e general di responsabilidad di e pais. E gremio haitiano ta biba den Kòrsou planifica lo ora mi sali dilanti di pais Kòrsou automaticamente e gremio lo beneficia. Pero e digo aki nan ta espera di mi tambe tin kosnan si ku ta na den nan bentaha. Colegialmente hunto ku mi otro coleganan den parlamento por bini ku un proposicion di ley pa yuda trece cierto kosnan ku por sali na beneficio. Locual cu sigur a ser comenta, mi ta kere señor Del Bosch, nos a ta volg noticia te parti di hulandes cu tur nos hende na hulandes etcetera. A prepara pa esaki anto bo persona mes bo por ta domina hulandes? Laat mi splica asina ke disi mañe den momento cu nan sa cu mi ta bay drenta parlamento nan tin critica mi ta kere esey ta importante. Den 45 aña cu mi tin biba aki nunca mi ntende e reclamo cu mi ta bay drenta parlamento cu mi mester sa hulandes. Naturalmente mi mester sa sa hulandes ta lesa y punto. Pero esei esei no ta si mi no tabata sai mes esei no ta un storpio pa mi drenta sita di parlamento pasobra mi no tin tres idioma ofisial ku ta hulandes, ingles i papiamentu. Si mi no papia un mi no papia otro. Esei no por stroba. Mi ta kere ta un asuntu di balotashon pero esei no hasi mi nada. Kontrali el a fortifica mi mucho mas pa mi desaroyo pa mi bai dilanti ku e pueblo. Danki. Por el paso ke m felisite li, m swete l tout e fòs kouraj. Presidente di Parlamento, nos ta live. Bo prome reaccion pa bo pueblo? Bo team ta completo. Sumamente contento. No bisa mi team, e por zona fraccion di MFK so, pero ta bai tambe pa nos tin 21 miembro di parlamento. Mi tin e rol tambe como presidente di parlamento, anto bo ke bo e comunidad por ta bo representa, anto bo representacion aki ta nifica 21 miembro di parlamento cu su enfoke ta tanto riba ley pero tambe coordina y controla al final e trabounan cu e gobierno y gabinete Pisas tres un djis lo tin cu bay cuminsa cune. Kico ta retonan cu señor Brownbill tin padilanti como e presidente di parlamento di mas hoben cu a existi den pais Corsou? Ta un responsabilidad grandi cu ta pone riba mi, tanto na momento cu mi a keda instala como miembro di parlamento tambe, como e formacion tambe, pues comunidad ta mira y pone un presion extra riba bo. Mi enfoke ta na e momento aki riba representacion, ma den mi prome discurso mi a para ketu na tres pilar cu ta reconstrui, mi ta fielmente ta kere cu nos como miembro di parlamento y e organo tin bay reconstrui e relacion di nos sin como miembro di parlamento di representa e comunidad aki bek cu e comunidad. Consecuentemente nos tin cu para ketu na e parti mas importante cu ta representa, representa e comunidad aki den su totalidad, tanto na legislacion pero tambe controla e gobierno. Nos ta den un desafio anto cu ta algo cu nunca nos a mira cu bo no, nos no ta papiando di un coalicion na e momentonan aki. Nos tin diestres miembro di parlamento cu ta forma parti di un fraccion cu ta sostene e gabinete Pisas tres aki algun ora. Pues mi ta kere fielmente cu e rol di nos como parlamento mester ta un poco mas intensivo den controla e tarea y e trabounan cu e gabinete Pisas tres aki lo bay eherce. Por ultimo, kico ta e reto cu meneer Brownbill tin pa e cuatro aña? Mi ta mira sigur cu nos lo tin cu enfoca hopi riba nos reglamento di orden. Esey ta algo cu lo tin cu bay traha riba dje. Mi tabata presidente di e comision, presidente saliente di e comision di procedimento, entonces mi ta kere fielmente cu nos reglamento di orden tin algun aspecto cu tin cu keda atende cune. Entonces mi ta kere esey ta un dje prome cosnan, pero alabes tambe desaroyo mes pa e organo aki. Nos ta papiando tambe di e translacion di nos traslado, correccion, di e organisacion den un edificio nobo, pues nos tin cu tene cuenta tambe riba kico esaki ta bay bini cune y tambe recursonan financiero pa por logra haci esaki tambe. Pues a si mi tin un paraketu na e dosnan aki so na e momentonan aki, mi ta bisa sigur cu nos tin trabou di haci como miembro di parlamento. Danki, señor Romero. Thank you. Colega Virgilio Brown. Bon, baña gran parti di e parlamentarionan ku ta ku a huramentá i esnan ku ta tei kaba. Sra. Lawrence. Lawrence, Bon dia. Kòm bai? Bon. Pabien. Un dia mas. Danki, danki. Bo promé deklarashonnan komo parlamentario di e gabinete Pisas tres. Bon, satisfecho, kontentu di e promé huramentashon. Realmente esaki tabata lokual ku pueblo tabata ke, tabata honra nos ku 13%. Afortunadamente mi ta okupá un di nan, anto ku entusiasmo pa nos ban sigui traha pa hiba Kòrsou dilanti. Ok, kiko ta un di e, lanos bisa, e retonan ku meneer Lourens a pone padilanti kaba ku Lourens ta bai tackle den e siguiente kuater añanan? Un reto, mi tin ku bisa e reto ta pa sirbi pais Kòrsou den su totalidat den tur aspekto. For di banda riba te banda abou, anto tur lokual ku tin di hasi kaminda ku mi por duna un man pa mi por kontribuí ku esaki na bienestar di nos komunidat, mi ta tur mi ta konsiderá komo reto. Danki. Na orde. Bon, sí, esaki tabata locual cu bo por a mira te na momentonan aki for di Forti, e diferente parlamentarionan cu a huramentá. Mas ki rato honor e ministernan lo huramentá ser gobernador. Di mes nos lo tin hende ayanan na Forti pa asina por cubri esaki pa nos hendenan tambe. Maña nombernan, maña nombernan di e parlamentarionan cu a huramentá algu rato pasá, Sandy Los Yabar, Benito de Rosh, Israel Monte, Tyron Boekhout i tambe Shurandy Pieternella. Esakinan nan a bisa mi awor aki ta esunnan ku a huramentá. Hou mi ten jura ta lié lié buska ki mi no tin kosnan ku mi Bon, komo mi MFK, ki ta bo sintimentunan pa ku e dia grandi djawe aki? Bueno, e ta un dia, laga mi punti esun aki, hopi, ku hopi alegria, ku dado momento por fin e team ta kompleto. Den Parlamento y e minister gubernamental awe ke men di pa nos como partido MFK e ta di alegria pasobra nos sa ki ta bai bin den próximo cuater añanan e ta alegria pa pueblo. E men di un dia di alegria total. Kiko ta bai ta señor Bram su input den e gabinete nobo? Bon, bo sa, mai e pregunta di diferente bia, pero mi ta kere por ta un tiki voorbarig. Mi ta kere, mi ta prefera di keda sin contesta e pregunta por lo pronto, pero mi ta kere cu pronto bo sa lo haya sa si. Si, señor Javier Kras ke papia cu bo aki. Ah, ok. E di bisa bo ke ta mira bo. Epa, Javier mi amigo, esei ta mi ruman homber di Hulanda, sigur sigur. Banda cu bo. Un abrazo fuerte. Giselle ku dado momento di mes mi tambe ta ferwagt ku e tei, anke e no tei ku fysiek, pero e tei via E ta manda suenan, e ta manda suenan. E ta manda suenan, korekto. Nos ta, nos ta bezig, nan ta, nan ta, nan ta vigilá nos. I nos tei pa sirbi. Por último, señor Bram, kiko ta señor Bram su, lanos bisa, su vishon pa lokual ta bira e gobernashon di e kuater añanan? Ke men kiko señor Bram kier e foko parti di MFK tin ku bai tèkno. Bon, nos tin diferente pilar, basisnan ku di puntonan di akshon. Nos a kabi saka e programa. Antes di bosan di tur Esei, klaro ku si. Di mes, ekonomia ta un enfoko importante. E parti kuido tambe ta un enfoko importante. CMC, Komo médiko sigur. Tur esei ku ta relashoná ku esei. Pero foral e kombatimento di pobresa ta preokupá nos. Anto esei no lubidá e relashon ku bo tin den Reino, ku ta parti den Reino. Diferente kos ta pasando awor aki, krisi den gobièrnu di Hulanda, di Hulanda ke mende mester di klaro un tipo di tipo keda skèrpi riba wak ki ta signifiká pa nos, ki konsekuensia e tin. I tambe foral e parti ekonomia, e handelsoorlog mundialmente. Dus total tin un hopi huiswerk pa hasi, pero nos di MFK semper prepará. Semper for di e tipo di misa mira di atras a duna nos e vision pa wak dilanti i wak i for wak kico bin pa nos por speel erop in. Nos ta prepara pa esey i nos ta prepara pa kuater aña di laga nos bisa goberna i trece trankilidad pa e pueblo aki. Por ultimo, por ultimo, Meneer Bram tin hopi experiencia como parlamentario tambe den parlamento. Señor Bram ta bay yuda esunnan nobo tambe y e hobennan tambe cu a drenta awor aki tambe pa pasa e conocimento over tambe cu señor Bram tin y e experiencia tambe di parlamento. Wak, di mes bo tin un team excelente, bo tin hendenan hopi experiencia manera señor Ramon Young, señor David Severina, nos presidente tambe cu ultimo cuater añanan, señor Brownbill cu a crece enormemente. Pues di mes bo no papia di coaching mas, bo ta papia con di politiek feedback. Ya, di mes nan team tin suficiente feedback y experticio den henter e e body parlamento pa e cos ca nos ta. Ami di mes si nan puntra mi pa cualkier feedback politico lo mi tey. Claro, semper mi tey, semper mi mustra disponibilidad. Pero di mes mi ta hopi trankil pasobra mi sa cu e team completo den parlamento ta completamente prepara cu tur e locual nan tin mester pa duna pueblo cuater aña di un maneho merecido. Danki, señor Brown. Danki na boso. Esaki tabata tur kos parti di tur un poko i entrevista di juramentacion di e seis parlamentario nobo nan. Hey, danki na nos cameraman directamente for di Forti. Um, Angel a drenta hoy, la ba back. Ami wak, ne wak, Angel. Por, sí, um, directamente for di Forti, bo por mira parti pafó ku nos a duna bosan di mira. Gifford Lawrence, hombo, ruman, konta ku bo. Contento mira bo ki banda nan ki. Um, bo por a tende cada un djus nan ka huramentá tambe nan palabranan, conseheronan tambe manera Abraham, Sita Jesus Leitu. Um, tin hopi kos pa nos kombersá riba dje, hopi kos pa nos por um, dialogá hunto riba dje. Anto asina ei mustra ku ta importante, sumamente importante awor aki pa nos duna espasio na e gabinete ku ta bai sinta ku ta bai rumentá awe mèrdia pa nan por start anto parlamento tambe ta un parlamento kritiko. Ramon Yeung tabata hopi duidelijk den su splikashon over di ta kritiko. El a bisa tambe ku awor aki no por tira falta riba otronan, so awor aki un kos bai robes ta MFK. E palabranan ei sigur hopi fuerte. Di mes Ramon nos ta bai sòru pa e palabranan ei wòrdu di file pa nos por bin ku nan bèk na kalke momento ku tin mester. Pues bo por spera di nos tambe, nos banda, ku nos lo ta krítiko, nos lo ta fuerte, pero di mes na e momentonan aki dunando espasio si nesesario. na e gobièrnu pa e tambe sinta mas aki ratu i despues un ratu tambe pa nan por ta trankil. Rey Isbert ta mi yave kon ta ku bo Rey mi de chino parlamentario ei han Rey ta koleganan di vigilante huntu ku mi ku Ramon mes e tempu ei bo por spera ku nos lo bai ta kritiko pero dunando espasio mas klaru pa e gobièrnu sinta e parlamento ahusta anto asina ei kuminsá manera bo a kuminsá. Ya awe mi a lesa nan programa di di akshon, nan mi wak ku mi tene abri aki riba nan. No rabia shonnan. Mi ta kuminsá na pidi tur hende di MFK no rabia pa loke bo ta mira. No rabia pa loke bo ta bai mira. Un bes mas, no rabia. No ta tur hende tine, ami tin e suerte di tine. Ateki. E ta den mi poder. Ke mendi nos a kuminsá lesele awe. Um, mi sa ku no ta tene tene ainda. Nos a kuminsá hasi algun publikashon chikitu. Segun mi seis ora ki tin un parti mas ta subi, pero segun ku nos ta lesa nos publiká. Nos ta publiká nada promé ku nos mes lesa. Introdukshon di Gabinete Pisas tres ku su diestres asientonan pa próksimo kuater aña. Um, sin embargo nos ta konsiente ku sosten importante. Dos konsekuensha, na promé lugá un sosten di Parlamento di e tamaño di Gabinete Pisas tres ta gosa di dje ta duna un mandato kla, sufisiente outoridat polítiko na e gabinete pa goberná pais di un manera efisiente i efektivo, a base di e prioridatnan determiná pa e partido ku ta duna Gabinete Pisas tres su asignatura. Efisiensia i efektividat tin ku demostrá nan mes tantu den tomo di desishon komo den introdukshon di leinan nesesario i siguridat pa nos pais i protekshon di su bienesnan na interes di pueblo di Kòrsou. Permití mi un rato asina mi tin ku muda. Awe sera ku mi sa spata aki, wardami un rato asina mi tin ku muda. Nèt awor aki ku mi ta sintá pafó, mi grill sendé, ta chill, ta wak kon kos ta tuma lugá na Kòrsou ayá. Ta hada ma próksimo kuater añanan, awor aki awe disidí e ta manda mi paden. Oye, nos ta drenta aki den nos kon un rato asina aki. Pa mi sigui un bei pa bo riba e programa di gobernashon di Gabinete Pisas tres. Um, ok, na mi wak si mi ta ei. Mi ta bai sigui lesa pa bo. Na di dos lugá, outoridat polítiko di Gabinete Pisas tres ta bini tambe ku responsabilidat pa hiba un maneho ku ta eksigí banda di un vishon konkreto pa ku futuro di Kòrsou, sufisiente eksperensia i kapasidat gubernamental pa kumpli ku e mandato indiká ariba. Atenshon pa e nesesidatnan sosioekonómiko di nos pueblo, konsientisá implementashon di maneho bon gobernashon pa atendé ku tur e retonan den periodo di gobernashon 2025 tambe 2029 òf pa 2029. Den kuadro di e último aki e maneho di Gabinete Pisas tres lo lo ta transparente, shonal lesa bon, skucha bon, Den kuadro di e último aki e maneho di Gabinete Pisas tres lo transparente i bon argumentá teniendo kuenta ku checks and balances. Chau. Ku ta forma parti di nos sistema demokrátiko, tantu institushonal, institushonal komo den ámbito di nos trias polítika, manera entre otro Departamento di Asuntunan Legislativo, Hurídiko, WIZ, Ministerio di Finansas, Ekipo di ambtenaar, Konseho di Sosio ser, Kámara di di Komersio, Raad van Advies, Kontrolaria General, Kolegio di Supervishon Finansiero, CFT, SOB, Ombudsman, sindikatonan i organisashonnan di doñonan di trabou, VBC, representante di sektornan manera sektor finansiero, fabrikanan lokal, importadó i hopi mas. Partidonan di oposishon den Parlamento Ministerio Públiko, Korte di Hustisia, Gobernador i Konseho di Minister di Reino i media. Ki menshonan nan no a lubidá nos, nos tambe ta den. Bo ta komprendé ku tin hopi kos ku nos tin ku bai atendé kuné òf ku nos tin espasio pa atendé kuné ku Gabinete Pisas tres, pasobra nan mes a duna nos e green light ku e introdukshon aki. Anto manera mi a bisa ku tiki tiki nos lo publiká esaki riba nos página. Kisas nan ta lanta ora ki publiká lia lia pa evitá ya nan ta pone promé ku nos, pero no ta nada. Nos tine for di mardugá, nos a kuminsá pone le kaba, nos ta sigui pone segun ora nan ta bai pa bosnan por haña. Por ehèmpel, loke ta bai subi un bes aki ta e parti di SOW, Desaroyo di Labor, bo ta mira ku e mishon i responsabilidat ministerial, metanan prinsipal di e periodo di gobernashon, fortalesé e núkleo familiar, promové partisipashon laboral inklusivo, protekshon di gruponan vulnerabel, lucha kontra pobresa, fortifikashon, fortifiká seguridat di bida, bestaanszekerheid, palabra fásil, palabra di señor Larmonie, invertí den bario fuerte, konseho. koheshon sosial, prioridat den área di desaroyo sosial, labor i bienestar. Um, sí, esei nan ta lokualnan ku SOA ta para p'e. Ma mira un kaminda ki riba nan un kos ku mi a keda manera sorprendí ate aki. Um, konstrukshon di nashon, nation building. Wow. Tin pregunta ku mi tin ku bai hasi un par di hende. Wak kon bon nan konosé polítika na Kòrsou. Pero nos keda te gina nan pa awor aki. Pa loke trata huramentashon di parlamentarionan, mas di rato nos lo ta bèk for di fòrti ku huramentashon di nos ministernan. Shonnan danki pa esnan ku a sigui nos, danki pa esnan ku ta kere ku um, ora nos ta live ta pasó ta kos serio tin, ta pasó ta um, realmente nos ta hasi kos ki pa bosnan. Anto anke ku diripente awa kuminsá kai nos nos ta bin paden bèk, pero nos ta ei. Aki rato trobe nos lo ta ei pa bosnan den un próksimo edishon di nos programanan live pa asina ei por mira huramentashon di nos mandatarionan. Danki, chau. Nechi, bunita. Sí, nechi, ne den escuela tambe. Ah, vale la pena. Sí, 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 sí. No, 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 e fi e solo tin den dje. Oh. Aki na Yela, bo ta haña spiel na diferente size, nan ta touch screen, ese luz ta pega. Laba mano na diferente color y model Oropeo. Glas pa baño, ei bo ta haña na diferente color y diferente size. Set di duch moderno tambe bo ta haña pa baño. Mosaico na diferente size, bo por hañ'e tambe te un meter sesenta pa un meter sesenta. Pa bo sa, panchi pa dak na diferente color. Nechi spiel Sí, sí, sí. bunita. Anto bale la pena. Yela, yela, yela. Your tile and bathroom specialist.